Semo motle re bela re kopana hape o marangrang a Lesedi FM. Ha ke tsebe rona marangrang ana ile nketsa jwang fela ke yana khutlile o khona ho mpona ka wotloloa. A bue ntho engwe tla o makatsa motho. Tla o makatsa re o mmone a feta he motho wa hao ka koloi. Hao. Ha tjojolo he. Moramaine ebe kere. Au ye. Motho a tjojolo. O kae o feta ha mmone motho ba ha o etsu jwalo ha o le mme o tla eswa monneno wa koloi ena e kobe a sale motho o morao tla ikoba ire a butle ke sale morao ke lo bona hore ke yena a ba fihla emele yena tjena di robotong a mo shebe a mo dumedise ara hi Jwale bele hore pelo hao e ba bohloko bona empa ile wena mo rometseng mo ausi ska yetsa ntho eo ska yetsa koba koloi sale motho morao a emetsena le yena robotong di emetsena a re yena ka letso hi lelapa le leng le le leng le hloka motho ya na le ntshwarelo ha o kena lenyalong o kena leratong ha o lengeloi hloka motho ya na le ntshwarelo lapa le leng le le leng napa tsela yeo le buisanang ka yona hape lerato banna le a tsoseletswa wa le tsosa lerato lena wa le nwesetsa ntho e tla o thusa hore lerato lena le tsowe o khona o le nwe ke nako ha o na le nako hobane motho wa mme hloka nako o batla nako motho wa mme o batla nako ka leboa monna Kevin motho wa mme o batla nako kae fela o batla nako o be le nako ya hae ka kitchening o be le nako ya hae ka mane ka phrasing ka mo le dulang le jateng o batla nako yeno o be le nako nngwe ha fihla fela o bua mantswe ya mang fela o boro ho yena ha fihla All my friends keep telling me, oh, I'm missing you, baby, I'm missing you. All my friends tell me you'll be coming home Soon, but baby, I'm missing you. baby, I'm missing you. Wanna Sometimes in the middle of the night. Woo! You will call. right now I'm missing you, baby, I'm missing you. People keep on saying I must try to live my life, but it seems like the things we did together will always stay alive. I know. You'll be coming home too, sometime in the middle of the night. When I pick up the phone, it will be your voice on the other side. All my friends tell me Oh baby, I'm missing you. Oko chojolo homoratuwa wa hao. Oro, I'm missing you. Oro haisa liko hopotse le tsare lena kaofela. Dr. Maine mofokeng ye motlangwane no ko achieve eno. O chojwa oro watswa ke haisa liko hopotse moratuwa. Haisa liko na hanne le tsare lena kaofela. Moruti Maine sebaka ke sa hao. Moruti wa ka. Hey, moruti etsa jwang kutla ena le katla e ka re wa khaowa phoka wa nkutla jwale
ntate Motaung ke utlwa hantle ka kotlolo ke a tshepa le wena o utlwa hantle ha o hlae hantle Mofokeng wa ka e motle yeo ke mo ratang ha ke tsebe hobaneng ntse re tla e batla o gaowa ha ke tsebe ho etsala jwang a ko bua hape Phoka e re ke ka mona ntate Motaung ke a kgona le ke batla ke hla e re ke leke moruti Maina hape Mofokeng Phoka a ko dumedisa hape Mofokeng wa ka e motle o serele moyeng ntate wa ka re moyeng hona jwale Maina o hantle jwale botlatla bane bo fedile ntse re tla ha ke tsebe re ene e etsang tswela pele Mofokeng wa ka ntate Motaung ha re phaphamale ha re tsamaye ngwana mme metsotsong e 10 re tshwara mabenkele mme ne ke ipotsa hore na ne o lena le tsamaya jwang ha Maine ha re ha le qala le se le bua ka pelo e pompang hey ke re ke le mametse ke utlwa baby ka nnete ko hopola Phoka o itse sporo ke sa lerato ntate Motaung re tsama hey o re njwa terene le yona ke ya lerato hallelujah moqhubi le yena ke lerato kakata Phoka bapalami ba tshwanetse ba be lerato kakata Phoka momamedi hohle mo leng hona teng re kene training ena ke a tseba hore mohlomong dintho ha di ya ba hantle matsatsing a ho feta empa re a o mema palama le wena yo ka palama le wena ntate Motaung a ko ba thibe hodimo thoyando palama le wena palama ntate Motaung jwale re palama terene ya lerato bathong ntate Motaung yena ke a mohlolo ba lebile na le dinomoro plata tse ngotsweng la o re njwa ke kopa o shebe ka hodimo ngotse don't disturb me wena o reng kena mona ntate Motaung hela le haeba o ile a o sukudisa a ko mo tshwara ka letsore baby ha ke re kene training ya lerato le moruti Maina le ntate Motaung hallelujah ntate Motaung lerato ke ntho e ntle ka tsela e makatsa lerato ke palesa e melang pelong ya hao ntate Motaung lerato le hloka hore ka dinako tsohle le dule le ntse le hlokometswe le nosetswa hallelujah ntho e etsang wa le nosetsa ha o le ruti hore lerato na le etseng lerato le ruta wena o a le nosetsa wa le nosetsa ho na le dintho tse nosetsang lerato amen ntate Motaung ntlong ya nngwe le e nngwe ke tsebe na ke be ke bua le yena empa ntlong ya nngwe le e nngwe re na le mosebetsi wa o le nosetsa nkile ka kopana le ntate molo ye mong kgale ntate Motaung dilemong tsa bo 1990 ya ha ke mo sheba ka bona ka ona le dilemo tse ka etsang 85 a tsamaya le nkgono ntate Motaung ne ke tla ka mora bona ke tlo palama bese ka bona monna molo ke bona di kanniri di se di hana di hana monna moholo ya ha hlwella stepising sa bese ntate Motaung a sile nonyana hae ka morao ka ba ka re monna molo a thinyane taba ya hore ho kena bomme pele sebetsa jwang a the monna molo ena khale ya phela ntho tsena wa di tsela hata steps sa pele hallelujah nkgono a lefatshe hallelujah a o tlolla letsola hae moruti Maina ke a utlwa yes ka utlwa bua mantswe yana a ile na hlola pelo ya ka re baby nyoloha ke o tshwere ntate Motaung ke kopa o ke o e bone ka leihlo la moya Afrika Borwa e bone ka leihlo la moya hohle mo momamedi a re mametseng a le teng e bone ka leihlo la moya a re nyoloha ngwanana ko o tshwere Motaung monna molo sa le stepeng se ka hodimo mpa le sona hae le theohela tlase motho wa hae o re ho yena nyoloha baby ko o tshwere nyoloha ngwanana ko o tshwere thanki yena ntate Motaung ke a batla ho nyoloha re le bang Maine ke a re ha re hlwelletse hodimo ha re na taba le baba hallelujah mme ha ka hlwella steps se ka hodimo monna yena ha ana value ho yena ka paboleng Maine
me ha ka hlwella steps se ka udimo monna ya senang title ha se letho ai me ha ka hlwella steps se na sabetse se leng ka udimo monna ya wele nga suhane yena hammo man hammo na se ba mmeka fela Maine empa ke hlotse ke yana ntate Motaung o sale udimo empa o nana betsa letsola ha hore baby ya hae a nyolohele ye oh yes ke thapelo ya rona maneng lena hore ha o le ka udimo o nyolle motho wa hao a tle leveleng ya hao hallelujah mophamise o se wa monyahlatsa wa motlohella phamise ntate Motaung re monna hlwelle stepeng se ka udimo yo ele motho a nang le ho ipona ele moinunusi le moikgantsi ntate Motaung wa moikgumsi o tlo bone na o jwa Maine mosadi eno sa bolela hore yena hana nako ya mosadi a senang reasoning Maine man le sekgowa o tlo se bua jang hore mme yena le ha hore o bua le yena ha o utlwina hore monna yena ha ka ba udimo o sa bona ba bang a bona mosadi ya senang reasoning bona mosadi ya senang reasoning hana mabaka mosadi eno man ntate Motaung bohloko bo jang mme anyana Fumana karolo ya hao ya 50,000 rand ha bapala winning at life with one life. Servalo kena website ya rona ileng leseriafm.co.za kapo SMS etse one life funeral ho 38596. Dulo mametse ta kwa breakfast le twasa le batukara me o netefatse hore phone ya hao e dula e butswi me mohlomong ke rona ba ka fetolang bophelo ba hao. Di SMS di lefiswa 150 cent fela. Di SMS tsa mahala ha di sebetse. One life ke insurance ya bophelo ena le tumello le FS melawana le dipehelo di tla fumanwa inthaneteng one bophelo ho fetola bophelo bahlotse papading ya makgaolakgang selemong se fetileng sa dipapadi masanda wana a batla ho penta toropo ka boyelo jwalo ka ba batla tsela ya bona ya ho fetela dipapading tsa pele ho makgaolakgang empa Rise and Shine ba dumela hore ba tla ba le letsatsi le monate ha ba nkgisetsana mahafi le bafana ba style ena ke papadi ya di-quarter final tsa MTN 8 bafa ho Mamelodi Sundowns FC ha e nkana le Polokwane City FC ka Sontaha sa la 10 Mphato ka hora boraro thapama ka wotlolo wa Lesedi FM e boetse e fumana SABC Plus #we love it here we tlisetswa ka motlotlo ke SABC Sport. For the love of the game. Ebe ona le tsitsipano ho ka isa mathateng a bophelo bo botle a jwalo ka ho hloleha motabong, high blood, lefu la tswekere, arthritis, esita le feberu le mokgohlane. Fumana lerumo, sehlwekisi se matla sa madi, se ntlafatsi sa masole a mmele le se kokobetsa tsitsipano. Le tshepo ke banna le basadi ho tloha ka 2006. Lerumo le fumana Dischem, Clicks le dikemiseng naha ka bophara. Lerumo, feel the healing power. Metsotso e leshome le motso le mong ka mora hora ya leshome maybe le hona jwale hena re ya metsotsong e leshome le metso mmedi hantle ka mora hora ya leshome o mametse lenaneo la makgulong a matala mme motsotsong ona ke na le moruti Lefu Maine. Kakata Lefu wa Maine kakata moruti ya ntate Motaung ke re o tshwanetse ha e mong a le udimo ya hle e mong a nyolle e mong e re ke ketele taba ena ntate ke bua ka taba e etsahetseng ya monna moholo le ntse injere le hona jwale le kajeno le ntate Motaung ntse bapala karolo e kgolo bophelong ba ka ya re ha nkgono a hlwella tibelwene le ya hore monna moholo o tla nna a mo etelle pele ntate Motaung dintho ke ha di fetoha etsa ka thoko a hulela nkgono ebile a mo sutumetsa hantle a mo supportile mokoko hore a ye stepeng se ka hodimo Maine yena yetsuwa ke monna yeo pelo ya hae rata molekane wa hae yes ntate Motaung sheba matsoho wa hae a supportile mokokotlo ntate Motaung
Motang hona le bontate ba supporta mafuma a bona empa hona le ba ba metla re ha mme a batla hodimo a re ke batla ho bona o tla fella ho kae ha ke na mosapo a re ha ke na motshehetsa empa ntate mono o ntsa hlwa le nkgono o tsheditse a di ntho tse re tshwanetseng o di etsa wa tseba hona le mantswe a wa buileng moruti wa ka wa re hona le ntho tse tenang monna a di teng hona le ntho tse tenang mme kapa mosadi haleluya ntate Motang wa tseba monna o tenwa ke eng bua maine o tenwa ke ho dula le mosadi e leng sepepelwa le boroto o reng jwale kore ya tla dula a tefile o tefi mehlaena o tefile mme o tefa ke ka o tefa ha lerato ke o tefa o tshwana le ha ngwana o mo reketse chocolate ha o kena ka shopong a lele stokobitsi he batho la tefile ha o tsebe ntho a tefelang o bona fashion ena o bona yane mena o jani ya pule le dipanana de Motang o tsebe mosadi ya jalo ke sepepelwa le boroto o dula tefila tefela le ntho tseo seng tsona tefela ntho le engwe a butle pinda de Motang le bomme ba ile dipepelwa le boroto phoka de Motang ya dula a lela ntwena o le jana bothata ke bona gore monna ha ba ke motho a be sa ya complain Sala complain ona go bone go ntate Motang ba tla mme ana le maikutlo a tsitsitse haleluya apa ona le ntwete na mme kapa mosadi ke monna ile sepepelwa le boroto man monna tinang monna dula na tlibiya monna ntate Motang go re ntongwe le engwe dula a ntse complain man go janinga ha ba tshena ntate Motang hore le rato lena le pele le batla monna le batla mosadi ya nang le boinehelo le nyalo mosadi o tenwa ke monna ya complainang o tla complaina ka hona a complaine ka mosebetsi a complaine ka maine a complaine ka tau a complaine ka bang a kore ar au batho au monna ka au a tshbanna ntate Motang yo mo hapetelang motho wa mmekeno ke o dula le monna e le ngwana o tshwanetse a mo babysitter hey what in that give me call Motang ntongwe tenang ko babysitter monna ka ngwana wa crash hi man toya ngole mo tshwanetse ana a mo guide tshwanetse ana mo tataise tshwanetse a mo jise o tene ile ngwana na motho to re besale a babysitter monna itse go batla o kena le nyalo kore o re monna e be ngwana ka tlung monna e be ngwana ka tlung ya tshwanetse na fetolwe monna no tshwanetse na kenye wa itseng ha ba tlung na hana ntwe hape wena ntate maine mosadi o tinwa le ke monna tla nnare mme wa ka tjena nna mme wa ka ya ba tena ntho basadi ha ba e batla go yena ka re tla tla no reporte manu mata o mehlai o reporte o mamfoke mehlai na o mohatsa chief eng tjena ya ba tena ya ba nerefa ntate Motang ha o kena le nyalo dintho tsa hao bophelo ba hao bo fetoha bane jwale a qala ne tshwanetse be mofumahadi jwale le kene dipuisano re buile ka yena hore ntse bohlokwa ke dipuisano maine e seng re ha mofumahadi wa hao a etetse mme wa hao e le mme wa hae e kapa matsala tsala a bua dintho ile le matsala wa ba o jetsa le skebelanka mmala o no mosehla le mpeleng ke o braone ko ona mo ile mmejwane ya buang a tsamaisa ditaba ai man ba babedi ntate Motang ba kopantswe ke modimo ha o se ke wa ba wa boraro ya ba arola ntate Motang a re ke re shebe ka kakaretso ke kopa re ke re ye bukeng kapa re ke re ye ho mo ekelesi ya sheba 551
Momamedi ri a umekele siya 551 ke kopa o mamele le nnane lena ke la hao mme wena o ithekele lona ha re mona jalo ka re sebetsa kwano re leka hore re lelapa le leng le le leng tshwarelo ha e beteng lerato ha le beteng 551 Akwebale chapter 4 verse 7 re ka boela ka lemoa lefela le leng teng tlasa letsatsi ke motho ya dutseng a nnosi ya senang wa bobedi ho yena ya senang le ha ile morana ha ile ngwanabo le ha o le jwalo mokgathala wa hae ha o fele empa re tshwanetse re be nama e leng re ba batho ba babedi ye mong kganna bophelo ba hae o ya kwana ai man okay ha o ipompa ka sekgafla hoba le ditshwantsho tse bapalang ka pele ho wena hoba o nnotse ha ona mo rolelang teng ema hanyane moruti wa ka Eba e mong wa dimiliyone tse 10 ka Spar re ka se sebediswa sefe kapa sefe se nkang karolo mme o swipe karete ya hao ya di-rewards o ipeha monyetlang wa ho hapa tlhodisano e fela ka la 6 October fumana 2 litre Spar extra shelf life milk ka R34.99 kapa di-Cadbury crunchy dife le dife tse pedi tse kgolo lunch bar PS kapa 5 star ka R22 fela ditheko tsena di fumaneha ho fihlela la 20 August ho na le dipehelo nazo ke ka hoo re rekang Spar. Afrika Borwa kaofela ha rona a re amoheleng motheo wa Government of National Unity e leng yona GNU ya rona e butseng tsela ya hore re sebedisano a ha bokamoso bo betere bakeng sa maAfrika Borwa hohle ka tlasa leano la polelo ya bona ya maikemisetso GNU e tla fana ka netefalletso ya ditokelo tsa basebetsi le tshireletso e lekaneng bakeng sa batho ba dikojwana di mahetleng ba fokolang mmuso o tla tsetela setjhabeng sa ona sa Afrika Borwa ka thuto ya maemo a hodimo phano ya mesebetsi le tshebeletso tsa bophelo bo botle Mzansi re tshepisa maano a leng teng diprograma le diprojeke tse theetso go phamisa setjhaba di tla tswela pele go etsa jwalo ho sa natswe hore ke mang ya keneng mmusong kaofela ha re tsweleng pele ho sebetsa ka thata ho ntshetsa Afrika Borwa pele ha re sebetsa mmoho re ka fihlella ntho tse ngata molaetsa ho tswa ho mmuso Bophelo bo maphatsephatse nako ha iyo ya ho nyehlisa tshebetso ka lebaka la ho opelwa ke hloho manonyeletso le sokolla le bohloko ba gout ao ke matshwao a ho ba le acid e ngata ka lebaka la dijo dino ho sa phele hantle le kgatello ya maikutlo ke ka hoo ke nwang A-Vocal ya Multiforce e nthusang ka ho fokotsa acid mmeleng le matshwao ao a ntshitisang iphumanela Multiforce A-Vocal ka dipaketana kapa mabotlolo chemisting hopola ke A-Vocal Multiforce kapa o ke kwa fumana boleng bo tshwanang ka hare You'll be coming home. Baby, I'm missing you. Tswela pele moramaine ke ne ke re fela motho ana tsela hore ho morati wa hao hey ke o hopotse lavi man kakata ngwana chief ke le sia hore yes empa mo ke yang teng ke mona ntate motho o me ke shebile nako ya rona ke la ka tsa re etelle mona ke kopa o kompo potla ke le fela le qepella 923 920
9:23. Allah. Hey, maine. Mfumadu wa basa dula hantre. Sadi babang banale matata banna babang banale matata bashanka na lebaretsan impakatu nya. Temana buberire u verse u chapter 13 ndatemtawu. Mele hanka bale. Now ya bo profeta. Kapa le hanka tseba diphiri tsohle le bohlale bohle. Le hanka ba le tumelo yohle. Ka ba ka falatsa le dithaba. Ha ke sena lerato ha ke letho. Amen. Watsina diphiri tsohle le bohlale bohle impantwaile nngwe ya sena nyona e ka etsang hore se ba le tokele lerato. Ndatemotang lerato le a hlokahala ha le ke le phele malapeng a rona ha le ke le phele dipelong tsa rona lerato le apesa dibetsohle lerato le phethehile lerato thusa lerato le a tsamaisa le tlisa bophelo lerato le etsa o be senatha lerato le etsa mofuthu lerato le etsa dintho di tsamaye ha bonolo lerato le etsa o be motho wa nnete ya phetaetse ndatemotang sebeletsong ena ya lesedi le nana la makulona ona le ntate ye le rata ona jwa le rata ona le mere le rata le khutse di komisoditswe ntate motho ona le monne ai twali tlo complain ho tsamaye yes khutse meno a dule hantle ntate motho lerato le batla mamello. Ke a itseba. Loko tsa o di sebedisa. Empa ho sebedisa loko fela hona le ntho tata isanye bitsang risepe. Lerato le lona le batla hore o phehe ka risepe. Ska etsa ka tsela e tsebahalang letsatsi le wa nkutlwa ntate motao motho wa moholo. We ke utlwa amnat. Lerato ntate motao le batla ho nobele di hatsena ke tla renka so. Yona risepe ibe resi ibe risepe ibe resi o buile qetile. Ntate motao ha o phehe ka tsela e tshwanang o dula ntse e fetola empa ntho e etsuwa ke ha lerato le le teng. Lerato. Wo maine tlokwa. Hey. Mane o tle ka risepe. Utlwa ntata ntwe we utlwe ke mandu etswa ore maine etswa kae o e bone kae? Yes. Just go with the flow. Me ntate maine o ntshwarele ngwane so na le ntho qetang o bua ka yona ho ananela. Hona le ntate ya boloka mofumadi wa hae ka jeno, ntate Zandi o phetsile mofumadi wa hae 57 years. Modimo o hopotse mofumadi wa hae. Ha ke le ho yena mane ke lo motshidisa o re ho nna ntate Thuso ha ke tsebe maina o tlile jwang hore o bue nthwena. O re ho nna ntate Thuso o na le ntho ye rona banna e re lokelang ho ba le yona ho ananela. O re bona ke dutse le mofumadi ona wa ka 57 years. Empa ka jeno ha Modimo so mo nkile ke bona ka ha ke a etsa letho ha ke a mo etsetsa letho. O tshwarwa o re mme dintho tse ka reng tsena o di bona ka lona tsatsi lena le bohloko. Kona o hopola o re wa tswa ekare ha ke a etsa ho lekaneng bakeng sa mosadi wa ka.
empa ke dutse le ena 57 years. O tshojwalo a re ha re ithuteng ho anana ha qetile a re ntho e bohloko lefatsheng a e boneng bophelo a bona nako a re bophelo ha bona nako a re a re bophelo bona ha bona nako a re rona tsama le ithute ntho e lengwe hore bophelo ha bona nako e ka nna ba hona jwale o dutse o tlile o nna mona o tla mpona ho sane ke tlabe ke utlwa hore ha o sa leyo o tshojwalo maina o etsang jwale re tshwanetse re rate ka phethahalo ka botlalo melwa kapo ntate na mo fele rato gaisa mamello tsena di spice lenyalo mo hlomphe ikokobetse bua le yena ha monate e ba le nako quality time le yena tambule ka sebetsa se seholo se hlakolang dipotso se bitswang tshwarelo mme o ile wa tshwarela ska pheta hape ha o tshwaretse sokolo ha o batla o bontsha le wena ka nnete motho open ntate motao ha re be le tshebelo pele ka ga lenyalo ai ke shebele dinthomane gore na ditlogolo tsa rona di tlo phela jwang na ba rona mohlang re tlogang lefatsheng re sia eng e ba tla enka ba e fetisetse melokong le melokong e tlang go tla nna le mme wa bona nna le mmamaile ntate motao re be sediba so meloko e tlang ka mora rona e tlang go nna go sona empa re ke ra etsa jalo ka dintho tsena ntate ka lebitso la morena Jesu modimo wa ka go thuse lerato le kgutle ntate ha o tso complain ho itsena modimo wa ka ha o tso boikgomoso ha o tso papadi tsone lerato le buse pelo ya monna le mosadi ntate ke a rapela ka lebitso la morena Jesu re mo mamedi ya mametseng a inehele leratong hore lerato le nke taolo thusa mmeno thusa ntate hore ba dule lerato mo fitlhela o hopola e mong wa bona ka lebitso la morena Jesu Kriste amen. Ntate maine wena momamedi o ka ithekela lenaneo lena le reke ke lenaneo la hao nomoro ya mohala moo o ka letsetsang teng hore o le reke ke 051 503 3225 051 503 3225 re a leboa moruti maine ke a leboa.